te visto ciaval, te visto te visto per mi varrio ciavaal te visto, che te visto ciaval per mi varrio tu, mi varrio, mi varrio, te visto per mi varrio, per mi varrio, Ouais te visto Buうわa bua, bua no, bua no mi ho visto wow visto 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 no pa nada pa nada pa nada tutto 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 è stato detto non pa nada pa nada io tio de verdad te lo juro che quando ti dice sì era de verda tio era de verda qui es tio qui es